Итак, инен кандидатор, числительные в Саха часть 2, numerals in the Saha language part 2, números en la lengua Saha segunda parte, Saha dilinde sayılar ikinci video. 1. Sürbe, sürbe, otut, kördon, böhön, altawan, settewan, aruhan, toruhan, syys, ikkisyys, yssyys, dörtsyys, bessyys, alttasyys, settehys, arıssyys, torussyys, tihintja, ikkitihintja, bestihintja, one tihintja, syystihintja. Karsah